Is lárna híthe a rúsím se le smuointe is cinál nar ha dinner rud éigen omláin éag so déting bheith go baile ag glanna an tí agus chéad bhfuil a réoch rud éigen lom. Agus an sin cinál tosaíonn na rotaí géimeacht agus rihin cinál ó déting é seo chuir leis agus é seo chuir leis. Sin é chuí istócha dagan san cinál cruthaíocht isteach a jab gomsa. Arás, maithú hain, tá mé an bhuíoch. Bhunaigh me sin áite mar eall an Gaeilge agus le daoine uair timpeall bhairt trí Gaeilge. Go maith, bheith si go obair an seo go luath. Agus bína sppraig mé agus an chrá atá am gantáine a chuiníonnta géimeacht mé le háit mar seo a riocht I bpobal Gaeltachta mar seo. Tá comhábhar dochreití agus tá comhábhar óthúla agus speisialta agus difriúla a gcuine an seo. Agus níomhah éon mhaith leis an méachláir seanga marach caighdeán na comhábhar an madúthar. When you're out working with the bees, time freezes, I suppose, in a sense that you don't really notice time going by and I suppose you're very content within your own world. It really brings you back to nature. You have to work on their pace. You try working on your pace and rushing it. The bees won't be long bringing you back to earth. Listen, Sonny, you were down here. Don't worry about what's on your phone or what else is going on in your head. Focus on us today. Each flower has its own distinctive taste. In the autumn, the big one for us would be the heather honey. And for the older generation, when they get a jar of heather honey off us, they'd always say to us, God, that reminds me of my youth. It brings back good memories for them. So bín réimse go leor glasrí de fiúlainn, na chola thuirtint go thorgánach, agus tinta le grá, tinta go leor amcaite leis. Cinál chuir fás an dhéanacht ag scála an-bheag, agus an tinta siad go amach go háitiúil ag na siúpaí, ag na holmhargaí, ag bialainn agus ag caféanna, nús an café tá hir ag Diarmad, agus an tionscúilstáid ag Diarmad se hir, ná go bhfuil se a dhéanamh faoi tí Gaeilge, agus go bhfuil se a fostú daoine áitiúil, daoine óga, a church muín rob, a church sprache rob. Jim is lovely. I can actually honestly say he took a lot of time to teach me, and not many people I think would actually do that. So it's kind of, once he saw I had an interest, he would go out of his way to help you. To me, he helped me doing what I love, so I have a great appreciation and respect for Jim. POTA Café, tá muid ag gomach gatainna tá gobar an seo a bheith ná caint sa gheall go freisin. Just le hain na local customer really agus na daoine as an áit so gomach siad go sásta siúil seach agus an ghealga a leirtríomh. Agus sa chiistin freisin, it's an tain chiistin tar samsa anyways, tá muid a look go caint sa gheall go freisin. Tá mé ceappa gur ben Mandela a dúirt má labhraíonn tú le duine I deanga héictear leabhrá tú leis an incínecha. Má labhraíonn tú le teanga an duine sin leabhrá tú leis an gríocha. Agus téanana Gaeilge chun chrí anm. Tá cinál ruda a dhéanann le héadí Údarás na Gaeltachta le taú le fostaíocht I gantracha, tuiche, mar seo, riachtanach le go marthaí, teangacha, mionlaí, cosú leis an Gaeilge. Tá bialanna dochreití ar fud an Oileán seo, agus bíon chuile bhíalann na ggéir a bheith difriúil agus óthúil. Agus sílim ní hamháin mar eall go bhaimíonn muid trí Gaeilge chun muid difriúil, ach go dtugann an Gaeilge agus an difar cultúir sin difar meón chuing agus go scaoilann se le rud éigean speisialta agus difriúil a dhéanann seo.